Nou ena avek nou enn exper de Impulse Analytics, Misie Jean-Pierre Tonkint. Non, se Tonkin. Le T est muet. The Crazy Show vous est présenté par Enke Life. Ki konpagni fer pou twa? Mo pas komann ar enn konpagni apel Impulse Analytics. Non, la, pa mwa ki dir, se non. Pa le, non, Impulse, sa la. Ouais. Genuine. Genuine? Ouais, ta. Be, to pou koz sa dan lemision zordi la? Normal, papi. Eh, be, nou lans zafer la. Jingle. Ouais, ouais, ouais. Families, de retour pou nou trwaziem emision de The Crazy Show. An tou ka, mo bizin dir zot enn gran mersi parski gras a zot, Crazy TV pe kraz partou depi so retour. Kraze la, kouma dir, Total Loss la, to krwar lasirans pou ranbourse? Non, pa krwar Total Loss pou bann la, me Total Win pou nou, sa va. Normal. Bon, Crazy TV vremem pe kraz partou parski, to kone, nou pas enn komann, enn sondaz avek enn konpagni ki apel Impulse Analytics. Impulse Analytics inn demontre nou ki Crazy TV nimero 1. Nou ena avek nou enn exper de Impulse Analytics, Misie Jean-Pierre Tonkint. Non, se Tonkin. Le T est muet. Ah, le T est muet. Donc, c'est Monsieur Tonkin. Donc, vous êtes fraîchement débarqué de Paris-Roissy-Charles de Gaulle via escale à Dubaï avec les résultats du sondage de Impulse Analytics. Oui, c'est bien cela. Vous savez, ce sondage de Impulse Analytics est un sondage, alors là, 100% pa truqué. Paret bien interesan seki ou pe dir, me dan ki kategori li tonbe sa? Alors, je vais vous le dire. D'après le rapport du sondage, Crazy TV est numéro 1. Alors, je vous dis là, numéro 1 dans la catégorie 0 à 6 mois. Tout le monde a répondu à l'unanimité à la question : « Est-ce que vous aimez Crazy TV ? » Ils ont tous répondu, dans 0 à 6 mois, ouais, ils ont répondu « Ouah, ouah ! » Qui veut dire ? Qui veut dire oui, oui, on aime. Ah, ben, c'est excellent, ça. Et vous savez quoi ? Excellent, excellent. Exactement, c'est excellent. Mais Crazy TV aussi reste imbattable, je vous dis là, alors là, imbattable, unbeatable, dans la catégorie des morts. Kifer, hein ? Ah, ben, quand ils regardent Crazy TV, ils sont morts de rire. Petite touche d'humour. Mwa, mo kestion, mo anvi kone eski sa bann zafer la fiab, parski sa bann zafer sondaz la, kouma dir, longanis sa. Vous dites longaniste, c'est quoi ça, longaniste ? Longanis, c'est des sorciers. Ah, non. Le sondage de Impulse Analytics, c'est 100% genuine. 100%. Il y a pas de trucage. Fiab, pena trike, pena nanye. Non, pas de trucage. Ale, right. Enfin, ça dépend, bien sûr, de Komie kas pe mete? Du paiement, voilà. Oh. Nou pey bien ser pou sa, wi, pou sa sondaz de Impulse Analytics, hein. Donk, mo panse genuine. Genuine. Wi, bel kas. Sa ki nou fer, nou pas, nou fer enn poz de vre pib avan e nou revini zis apre avek Coach Anil e enn fitness coach. Jingle. Ki to zenn, ki to aze, sak batman to leker, li konte. Protez to leker zordi, pou ki dime to pa trouv sekler. Ek to bon dealer Anchor Life, li permet twa pran swin to leker e li aprouve par Heart Foundation Mauritius. Veuillez consulter votre professionnel de santé si besoin est. De retour en studio, e la nou ena avek nou Coach Anil. Bonjour, bonsoir. Coach Anil, twa, to enn influencer, to gagn Influencer Award dan kategori fitness and wellness, n'est-ce pas ? Exactement, exactement. Merci pour l'invitation, Nadim, ça fait plaisir. Plaisir. Ouais. E la, wi, set ane-si, mo partisip dan enn kanpagn d'Influencer Award pou Losean Indien e mo ranport mo kategori fitness and wellness. Wi, kategori Osean Indien. Ouais. Nou ena enn fitness coach, Brian, e nou bizin ena osi enn fatness coach. Fatness coach, ou apel Thibaut, c'est ça, non ? Thibaut, Thibaut. Kifer Thibaut, hein ? Thibaut, parce que j'étais très, très beau auparavant, ouais. Ah, vous êtes, oui. Malheureusement, je suis plus beau, hein. Enfin, vous êtes toujours beau. Dis donc ça. Coach Anil, Wi. Alor, zordi nou invit twa, Thibaut osi nou invit twa, parski la nou pe rant dan peryod festiv. Exactement. Peryod festiv est égal, bien evidaman, pran pwa, parski program lor program, nou manze, pa gagn letan fer lexersis. Me se pou sa ki zordi to'nn vini pou donn nou bann tips kouma kapav res anform, pa bizin atann zanvie pou fer rezim. Exactement. La, si nou, ah wi. Ou pe gagn ti kre. Ena enn donn tips, lot la donn chips. Kouma koz festiv, mo fer. Ay, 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 ay. Mo trouve ou ena enn avans. Twa, to'nn vinn avek to lekipman, mo trouve. Wi, mwa, mo ena mo roller abs avek mwa, touzour pou gard laform. Pou gard laform. Sirtou pou, pou gagn bann pak. Wi, abdo, pou vant pla. Mwa, mo servi sa roller abs sa, ki li mari bon pou nou core training, e biensir, nou gagn vant pla, e sa ed nou pou gard nou bann abdo bien. Se sa ki mo servi, mwa. Kifer ou pe riye, misie Thibaut? Ou permet mwa? Wi, biensir, biensir, biensir. Ou kone mwa, sa ve dir. Ah, oh. Ah, kanmem. Ok. Mo pa enn coach, hein? Wi, wi, yes, wi. La, mo pe get sa la. Nou poz lafarinn anba, ou gagn sa. Ah, ou belo farata. Belo farata, sa, kouma ete bon, sa. Wi, mo pa pans sa, sa, me, ben, ki ou krwar? Mersi, hein. Enn opsion, mersi. Se la, de dan enn. De dan enn, sa pou li, li zis belo. Zis belo. Coach Anil. Exact. Nou abitie swiv twa, to ti partisip avek nou dan Crazy TV pou sante Anchor Life. Ki siper bien pase, zoli experyans. Pran swin to leker. Bien. Answit, to'nn fer bann video osi lor Anchor Life pou donn bann tips inpe kouma gard laform. Me la, dan sa peryod festiv ki pe vini la, kouma nou fek dir, nou pou manze, nana plintin kouma misie Thibaut. Me ki nou bizin fer pou gard laform? Ki bann ti tips to kapav donn nou, bon, pou sa peryod la? Bon, deza, mwa, mo believe dan 80 e 20, ki ve dir 80 % nou kontrole, nou manz ekilibre, e 20 % nou fer nou plezir. Biensir, ki Anfin, inpe difisil la, dan lafin lane pou gard sa la. Se sa, se sa le kontrol. An fet, nou kapav manze, nou kapav amize, me avek moderasion. Pa sa ve dir nou bizin feel guilty kan nou manz bann bon aliman, se zis nou bizin enn kontrol pou ki zanvie nou pa soufer. E mwa, mo 80-20, se deza enn idratasion, mari inportan. Toultan nou boutey delo partou avek nou, enn boutey delo partou avek nou. E dan tou nou bann repa, nou bizin enn protein, nou bann protein ki pou anpes nou gagn fin, anpes nou grignote ant bann repa. Sa, somey, dormi bien. Mo kone li pou difisil pandan peryod festiv, me se la fet. Res aktif, fer pli boukou, marse pli boukou, fer bann aktivite plis outdoor, sa bann zafer la. E swazir bann aliman less kalorik, kouma dir ki, kouma dir, pa tro, kouma bann galet de riz, bann konpot de fri, bann yaourt mwin sikre. Bann zafer ki ou pa tro pratike ou, Thibaut? Mo pe ekout misie la koze, se vre ke, bon, bizin fer bann zefor osi, bon, wi, kouma dir, perdi pwa. Me mwa, personelman, seki mo panse, misie Anil, wi, fransman, ou dir, ou trouv enn boug kouma mwa, bann pe koste la, papa. Zame mo pe rev sa lakwis poul la. Wi, kouma boukou dimoun. Pok, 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 pok. Ou trouv mwa dan lasal de fitness. Mwa, mo dir, get sa. Amize, manze, bwar. Misie Anil. Wi. Non, la, ou fer mo prezant enn dipin fri, mo prezant mo figir la. Ou dir mwa non. Mo pran, mo lamwatie. Misie Thibaut, ou'nn partisip dan Briani Awards, n'est-ce pas? Tout à fait. E ou'nn gagn premie pri. Ah! Waw. Me pa ti fasil la, zour la. Mo pa ti bien ditou, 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 ditou. Mo'nn fer enn zefor, mo'nn resi, mo'nn manz apepre 12 pla briani. 12? To pa ti pe fin sa. Me, e coach Anil, li, par kont, twa, to'nn partisip dan enn miskilasion? Wi, sete enn konpet miskilasion o natirel e mo'nn fer deziem dan mo kategori, sport model. Sa se enn fason pou montre bann dimoun ki nou kapav ena enn zoli fizik, toutan nou res natirel. Natirel, san dope, san steroid, san zafer. Nou nanye kont sa, me si nou swazir metod natirel, li pli bon pou noumem, pou nou lasante e tou. Mo panse mo pe gagn enn lide. Kouma zot de zot la, la, wi, nou koz tips, nou koze, wi. Nou fer enn lexersis avek fitness coach, misie Thibaut e coach Anil. Nou konpare, nou gete, nou konpare enn kout, nou gete ki diferans ena, enn pou gard laform, lot pou pran form. Pran form, wi. Ki ou dir? Mwa, mo Mo toutafe dakor, mwa. Ale, nou gete sa ki done, nou gete sa ki done. Vwala, nou avek coach Anil ki ti promet nou pou montre bann lexersis sinp a fer, parski nou kone fet lane pe vini, pa pou tro gagn letan, koumadir, fer lexersis. E la, to pou montre nou bann lexersis tre, tre sinp a fer. Exactement, avek zis de boutey delo, nou kapav focus lor o di kor. Biensir, pa oubliye enn ti esofman avan zot koumans lantrennman pou pa bles zot. La, nou pou focus lor o di kor. Premie mouvman, nou travay, nou trap li bien la. Ouais, la. Chest up, nou travay, ok, nou travay nou bisep. Ok, nou monte la. Ouais, sinp, sinp. Expire. Nou pou fer enn set de 10 a 12. 10 a 12. Ouais. Trwa fwa. Trwa fwa 10 a 12. Ok, la. Sa se pou nou bisep. Santi li la, santi li la? Ouais, santi, santi, ouais. La, ouais. Apre, nou kapav fer enn lot ankor pou nou travay nou epol. Nou bann deltoid, nou trap li parey la, nou fer front, wi. Nou fer front raises. Ouais. Korek, nou monte nivo epol. Parey. Ok. Waw. La. Voilà. Trouv li sinp. Parey sa, 10 a 12? Parey. Trwa, 10 a 12. Ouais. 12. Voilà enpe. Me la, sa vedir, sa, korek. Sa pou le o di kor, travay bisep, travay epol, nou kapav travay enpe nou pektoral osi, nou met li la, nou pouse devan la. Ouais. Korek. Tou nou fer trwa seri. Ok, trwa seri, repetision de. Sa, pandan ki pe marinn gadiak, so kapav pran so boutey delo, so fer lexersis. Reprann salad. Pandan ki nou reprann salad, ale, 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 pandan ki nou reprann salad, nou kapav fer nou bann ti lexersis. Anfin, mo dir gadiak pou fitness coach. Wi, li pou partaz so bann tips sa. Ouais. Mwa, salad plito. Salad plito, ok. Sa nou kapav swiv sa bann lexersis la, deza pou vini lor paz Anchor Life, ena li. Ena li, nou montre li, ouswa lor to paz. Exactement. Touzour respekte enn striktir lantrennman, bon esofman, lantrennman e kan fini, etirman. Ok, tre bien. Be nou pas mintnan a misie Thibaut. Thibaut, Big Body, non? Big Shape. Ah, Big Shape, pardon. Big Shape. Alor, ou ki lexersis dan sa period fin dane la, ki lexersis ou pou dir nou fer antan ki fitness coach? Voilà, ben, tout à fait. La, mo get le coach Anil. Wi. Sa, se bann lexersis baz de baz, bann debitan. Mwa, mo pou montre sa pou bann profesionel. Ouais. Bann seki pe partisip dan Mister Universe. Ok. Ainsi de suite. Sa bann zafer la. Ale. Un petit peu plus. Nou pe atann avek inpasians. Oui, voilà. Allez-y. Ah, ou trouve, ou ena, donk, coach Anil, to ena de boutey delo. Wi. Ou ena de dipin crispy. Wi. Ah, bon, sorry, bon. La, se bann lexersis ki montre, zot apel sa curls, par exanp. Sa, se bicep curls, yeah. Wi, la, mo montre zot bread curls, curls. Bread curls? Bread curls. Ah, ok. Alor, ou bizin debout drwat normalman pou kapav, ou kapav, kolonn vertebral bizin bien drwat. Ok. La, koumsa mem. Ah, sa lexersis la, bizin fer asize. Fo fer li asize. Wi, wi, sinon fer tro zefor, pou perdi pwa. Kolonn vertebral kol bien. Li la. La, la drwat koumsa la. Ouais. Nou pou travay touzour parey. Fer kouma sa dipin, ouais. Le haut du corps. La, mo panse nou 10 fwa. Ale, 10 fwa. Ouais. Enn set de 10. Enn set de 10. E konbien letan bizin atann? To pa prese. Ah, ok. Pa prese, non? E la, ale koumsa. Ziska dipin la fini. Ziska dipin la fini. Ok. Bon, vwala, zot inn gagn bann tips de fitness coach, zot inn gagn tips de fitness coach. Zot gete lakel zot anvi swazir pou sa period de fin dane la. Vwala, de retour lor nou plato, aster apre enn ti sesion workout ki nou fer avek coach Anil e Thibaut. Coach, mersi, to'nn donn nou sa bann tips la. Plezir. Bann lexersis bien sinp a fer pandan sa period la. Me aster, si zot, zot anvi, ah, misie Thibaut, sa kapav transpire, dan fatige pou manze. Mo met pa boukou piman ladan. Ah, akoz piman sa. Piman. Eh, mo ti panse ou fer tro boukou zefor. Sa fer zefor. Wi, donk, coach Anil, mo ti pe dir ke si zot anvi gagn coach Anil pou fer enn sesion workout an individiel, zot kapav kontakte coach Anil lor Instagram. Instagram, TikTok e Facebook. Ok. Coach Thibaut, mersi osi ou'nn vinn lor nou plato. Ah, c'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup, monsieur Anil. C'est plaisir. Plaisir. Sa, bann partaz inportan dan lavi, hein. Ouais, ouais. Apre ki ou vinn lor nou plato, ou kapav atak lot plato, samousa, gato piman, ki ena laba. Se pou sa mo kit lot plato la. Mo telman apresie ou bann konsey. Dakor. Ki ou etonn mwa, hein. Ah wi. Mo donn ou sa kado. E ki mo kado? Pran sa kado pou nou. Sa mo kapav fer pou linstan. Ale, ok. Bon, nou ariv lafin nou emision. Mo espere zot inn pas enn bon moman avek nou, zot inn gagn bann tips ek le de coach. Crazy Show pe revini zis avan desam, avan le 24 desam, avek enn invite spesial, le Père Noël. To permet mwa azout le mo de lafin, Nadim? Yes. Tou bann ki pankor gagn kado, be met an komanter ki kado zot ti anvi gagne ar Per Noel sa lane la. Wi, sirtou lavi ser an se moman la. Ale, disi la, mo dir zot, ciao, ciao!